Ahora vamos a comprender dónde están los focos de auscultación. El primer foco al lado derecho es el foco aórtico. El segundo foco es el foco pulmonar. El tercer foco es foco tricuspidio. Y el foco mitral. El primer foco, el foco aórtico, se va a encontrar en el segundo espacio intercostal derecho del esternón. El segundo foco se encuentra en el espacio intercostal izquierdo del esternón. Y el foco tricuspidio, como el foco mitral, se ubican en el borde izquierdo de la base del apéndice sifoide. Este se ubica en el cuarto o quinto parte intercostal de la línea media clavicular de la parte izquierda. Aquí ya podemos emplear el uso del estetoscopio, ya que se usa generalmente para la auscultación de los ruidos cardíacos o los ruidos respiratorios. Ya lo estamos haciendo en cada uno de los focos mencionados.